Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Meile on toodud eelnõu, millega muudetakse korraga atmosfääriõhu kaitse seadust, erakooliseadust, noorsootöö seadust, põhikooli- ja gümnaasiumiseadust, sotsiaalhoolekande seadust, rahvatervishoiu seadust, ravimiseadust ja turismiseadust. No anna armu, kas see on siis hea õigusloome tava, see mitme ministeeriumi vahele ära jaotatud eelnõu? See on täielik seaduslik segapuder ja väga halb tava, kuigi on siia rasvaselt juurde kirjutatud, et tegu on bürokraatia vähendamisega. Kui siin saalis hakatakse valitsuse poolt bürokraatiat vähendama, siis tähendab see ennekõike seda, et kohalikest inimestest hakatakse kiirendatud korras üle sõitma, sõidetakse üle kogukondadest või siis, kui siin ka bürokraatiat tahetakse vähendada, siis püütakse oma ideoloogilisi projekte kiiremas korras ellu viia ja see eelnõu toetab seda. Aga bürokraatiast ei hoita tagasi, kui tuleb rakendada järjekordset Euroopa Liidu direktiivi või luua uusi aruandluskohustusi. Siis keeratakse vinti 2 korda tihedamalt peale. Kui veel mõni aasta tagasi räägiti Eestist kui digiriigist, räägiti sellest eduloost ja räägiti ka majanduskasvust, siis viimased aastad Eesti majandus vindub, tööstus langeb, eksport nõrgeneb, ettevõtjate kindlustunne kukub. Ja inimesed näevad seda ka igapäevaselt oma elektriarvetelt, tunnevad selle mõju rahakotile poes arveid makstes. Aga meil siin paar päeva tagasi peaminister Kristen Michal räägib, et vaidleb, et Eesti ei olegi majandusnäitajatelt viimasel kohal, vaid hoopis eelviimasel kohal, nagu see oleks oluliselt parem tulemus. Ei, see ei ole oluliselt parem tulemus. Ja millega siis valitsus selle asemel tegeleb? Valitsus selleks, et majandust veel rohkem kurnata, keerab maksutõusud peale, siis veel ideoloogilised eksperimendid. Aga Eesti on väike ja avatud majandus. Sellises olukorras peaks olema riigi roll hoida energiakulud kontrolli all, tagada stabiilne ettevõtluskontroll, keskkond. Aga me olemegi jõudnud oma elektri hinnaga Euroopa kallimate hulka, lisaks on meil kõrge inflatsioon, kasvav maksukoormus. Ja mitte ei ole meie energiapoliitika suurim probleem bürokraatia, vaid see, et meil tehakse valesti seda energiapoliitikat. Ka selle eelnõuga püütakse vähendada bürokraatiat, et saaks kiiremas korras või väiksemate kuludega tuuleparke rajada ja elekter läheb jälle kallimaks. Toon näited. 2023. aastal maksti taastuvenergia tootjatele toetusi 76 miljonit eurot, 2024. aastal 90 miljonit ja eelmisel aastal 72 miljonit. Ja siit tekibki küsimus, milleks on vaja toetada neid taastuvenergia projekte, kui päike paistab ja tuul puhub, on elektri hind ju null. Milleks vaja sinna veel juurde investeerida, milleks on vaja neid projekte nii-öelda edendada ja bürokraatiat vähendada. Ja leiangi, et see eelnõu esiteks on väga halb seadusloome tava, panna 8 asja ühte kompotti, ja teiseks, me ei saa oma majandust tööle, kui me jätkame samal viisil nende ideoloogiliste projektide elluviimist ja selle toetamist. Viimane aeg oleks hakata tegelema päris asjadega, lõpetada taastuvenergia toetamine, keskenduda juhitava energia toetamisele ja küll siis ka majandus kasvama hakkab. Aitäh! Suur tänu, 2 minutit. Jaa, no tegemist on
täpselt seda sorti eelnõuga, mida me ootaksime Eesti 200 ja Reformierakonna petukauplejatelt. Et see on ju hale silmamoondus, millega teeseldakse, et midagi tehakse paremaks. Tegelikult on see valijate mõnitamine ja põhiseaduse mõtte ja sõna jalge alla trampimine. Kui põhiseadus ütleb, et kõrgema võimu kandja on rahvas, siis kuidas rahvas teostab oma võimu? Valimistega. Aga presidenti valida ei anta. Rahvahääletusi pidada ei võimaldata. Kord 4 aasta tagant saab parlamenti valida ja siis ka e-hääletusega tõstetakse hääled ümber. Et selles mõttes selle presidendi valimiste silmamoondusega minu meelest lihtsalt irvitatakse inimeste üle. Ja sellist seadust ei ole, minu meelest me kulutame täiesti mõttetult aega, kulutame oma siin närve ja püüame nagu kuidagi inimestele muljet avaldada või ütleme siis koalitsioonisaadikud, et midagi on paremaks tehtud. Ei ole mitte midagi paremaks tehtud. Sama jama jätkub. Selles mõttes ei ole vaja seda toetada. Aitäh, hea juhataja. Ma esialgu lisaaega ei küsi, aga kui hoogu satun, siis annan märku. Ma olen selle eelnõu teemal tegelikult juba sõna võtnud, aga proovin lühidalt siis kokku võtta mõned asjad veel. Meie elektri tootmise puhul peaks väga selgelt prioriteet olema sätestatud baaskoormuse ja juhitava võimsuse muredega tegelemisel. Nagu me nägime valitsuse energiamajanduse arengukava arutamisel, ei ole seda sätestatud seal energiamajanduse arengukavas ja nüüd ka see seadus, mis otseselt võib-olla laialt seda elektrisüsteemi ei vaata minu arust sellest põhilisest eesmärgist, et meil oleks piisavalt juhitavat ja baaskoormust ja sellest prioriteedist peaks lähtuma ka kõigis tegevustes. See eelnõu sellest ei lähtu ja minu arust tuleks selgelt välja öelda, et kõik, mis olukorda halvemaks muudavad või kas või tähelepanu sellelt peamiselt hajutavad, tuleks saata prügikasti või vähemasti panna sahtlisse ootama aegu, kui põhiküsimused on vastuse saanud. Nüüd see eelnõu lihtsustab juhitamatu elektritootmisvõimsuste turule tulekut. See tähendab, et see muudab olukorda elektrisüsteemis halvemaks, nii et selle võiks rahulikult saata prügikasti. Aspekte, miks selle võiks saata prügikasti, on teisigi. Kehtestatakse või õigemini nihutatakse säästlikkusnõuete kohustusele alluvate ettevõtete piiri oluliselt madalamale. Ja kui me räägime siin nüüd koostootmisjaamadest, kes kasutavad meie kohalikku kütust, pean silmas puitu valdavalt, siis nendel bürokraatia kasvab. Ma ka oma esimese lugemise kõnes ütlesin, et siin võiks korraks küsida endalt küsimuse, et millise suure energiakontserni poolt seda selles suunas muditud on, et väiksematel elu raskemaks muuta, et siis oleks lihtsam neid konsolideerida. Nii et taaskord meie koostootmisjaamad, oluline kohalikul ressursil töötav nii kütte kui elektritootmisvõimsus, nende elu muudetakse raskemaks ja lisaks allutatakse veel selgemalt Euroopa kliimapoliitikale kogu meie metsamajandust ja maakasutust puudutav. Nii et ka need on selgelt põhjused, miks selle eelnõu seaduseks muutmise poolt ei tohiks hääletada. Ja ma lõpetuseks ütlen, et nagu siin ajakirjanduse vahendusel võib aru saada, siis inimesed Eesti 200-st püüavad Reformierakonnale kaikaid kodarasse loopida selles osas, mis puudutab tuuleenergeetika arendamist. Ma ütleks, et siin on hea võimalus üks väike kaigas visata. Hääletage teiegi selle eelnõu vastuvõtmise vastu. Aitäh!